Reimer Johansenip 2022-mi aallakaatitassiaa Kiffaq. Niviarsiaqqat inuusuttuaranngortut Sisimiuni 1950-ikkunni kiffaasarsimanertik oqaluttuaraat. Oqaluttuartoralugit Sibyle Olsen, Helle Borre Madsen aamma Inger Harmon Olsen. Atuagagdliutini marsip qulingiluaani 1983-imi Namminersornerullutik Oqartussat ukuninnga pissarsiorput. Pisortat marluk, meeqqerisut marluk, kiffat marluk. Kiffamut tunngatillugu ilaatigut ima allassimavoq: Kiffaq igaffimmilu sulisoq aprilip ingerlanerani erseqqarinnerusumik isumaqatigiissuteqarnikkut sulisussarsiariniarneqarput. Sulilertussat inissaqartinneqanngillat. Ullumikkut suliffeqarfiit kiffatut taasaminnik sulisussarsiorneq ajorput. Nittartakkami Wikipediami kiffaq suuneranik nassuiaavoq. Angutit kisimiittut nunatsinnut suliartortitat kiffaqarnerusartunngooq. Taamanikkummita kiffaasartut qanoq oqaluttuassaqarpat? Sisimiuni utoqqaat naapittarfianni utoqqaat ataatsimoortut alakkarpakka kiffaasimasunit oqaluttuarsinnaasunik pissarsiorlunga. Ima Dorthiana kiffaasimasunit. Kiffassarsiorlunga. Sibyle Olsen marsip qulingiluaani 1942-mi inunngortoq kiffaasarsimanerminik oqaluttuassaaq aamma Helle Borre Madsen juunip arfineq-pingajuani 1945-mi inuusoq meeqqanik paasisarsimanerminik oqaluttuassaaq. Kiisalu Inger Harmon Olsen novembarip 30-ani 1939-mi inuusoq aamma oqaluttuassaaq. Atuagagdliutini qanga allakkat kiffaanermut tunngasut aamma tigulaariffigisassavakka. Aallakaatitassiaq qulequtaqartoq Kiffaq aallartippoq, tusarnaarluarisi. Siulliulluni oqaluttuassaaq Sibyle Olsen taanna marsip qulingiluaani 1942-mi inunngorpoq. Apersortereersimatsiarlunilu kiffanngorpoq. Itillimi saarullinik suliassaarukkaangamik Sisimiunut kiffaajartortarpoq, imatullu kiffaanera aallartippoq. Siullermik maanngaqqaarpunga imaat. Sunaaffa ataataga Valaarsiittuata aperisimagara panimmi arlaanni arnannguaq ikiortissaanik. Taalluinnarlugu nuliata. Noqqaalaarluni. Tassa uanga. Aperigamisigu ataatama. Oqarpoq uanga misiliilanga. Tassami suna tamaat misilittaarusullersuinalaarniikkama misilittaarusullugu. Tikippunga ittoortunnguamik. Sisimiunut tikippunga Valaarsimi ilaallu. Majuarpugut. Tikilluaqqussingaarami meerartannguilu inussiarningaaramik. Tassa taakkunaani ikiuutilerpunga. Ullaakkut makikkut atuariartortussat taakku imminnik kissartuliutiinnarlugit imminnik nerisittarput, taava aniaasarput uku kingulliit mikinerit, tassa ikiugisat nerisitassat meerarpaaloqarami. Nerisillugit taamani piareerpata. Tamakku taakku mikinerpaartannguat kingullialerpat erruilluta, errorsilluta, asaalluta. Tassa taakkua suliannaarisartakkakka. Taava upernariartut Upernaariartulernera tikiinnassavara. Upernaariartulallaraangami, aatariartulallaraangami. Malugisunnertarpoq imertartornermut ila imaattoq. Silarsuaatooruminartoq. Tassalumi imertartorluta, imermik kissaalluta. Aatsaat errorsisinnaavugut. Taava qaqortut. Qaqortortaat meeqqanaangiilu. Qalaallugit. Tassa aamma kingunerivissatsinni taamatut imertartorluta ila. Sulisaratta. Taamanna upernaariartuleraangami. Manisilluni nuann' ilaanni unnukkut panereersut eqqullugit. Iluarsaateqqissaarlugit. Manissagassat manissarlugit. Sulisarpagut tassa uanga ikiuuttarnanniilluni. Tassami kiffattut taatungutseqarnerupput taamanikkut. Taamatut pisartut. Tassa suliannaakka taakku nuannaarlugit suliarisartakkakka. Tamaviaarnertaraluarpoq ilaanni qasulerluni. Assaannarnermi tassa taamanikkut ila 50-inaalernerani assaannarneq errorsinersuaq ualiqqaarnitsinni tassa assaannarneq errorsineq taanna pissuseqarput. Sungiusimagaluarparput kisianni amerlanerlugit pikkunartarami. Tassa taakkunnguit ilaqutariinnguit immaqa ukiuni pingasuni ikiortarpakka. Taamatut tikiffigisarlugit. Taava qujammukartarlugit itillumut aasakkerivingui ammarteraangata. Atuagalliutini aprilip aappaani 1998-imi saqqummersumi tigulaarilaassaanga. Qulequtaqartoq taamani politikkimik soqutigisaqanngilanga. Sivisoorsuarmik politikeruisimasoq Anni Danielsen ilisaritinneqarami ilaatigut ima oqaluttuarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Umiarsuaqqap naalagaani Fille Hansenimik taaneqartartumik nulianilu kiffanngorpunga. Paasivaralu nulia arnaasoq sukangasoorujussuaq. Niviarsiaatiminut piumasaqangaatsiartartoq. Taamaammat kiffai taarseraangata ilaqutariit allat arsaatiinnavittarput. Taamani qaammammut 10 koruuninik akissarsisarpunga. Taakkunanngaanniillu nerisaqarnerput ineqarnermullu 4 koruunit ilanngaatigineqartarput. Ullaakkut arfineq-marluk qeqqaniit aallartikkaangatta unnukkut qulingiluanut asoortarpugut. Taamaallaallu sapaatit allortarlugit naalagiararnerup kingorna sulinngiffeqalaartarpunga. 1944-mi fru Hansen sapilerakku bilitsisiutissannik 11 koruuninik atorniariarlunga Qaqortumut aallarpunga. Atukkakkali taarsipallattorujussuuakka. Tassami Qaqortumi nakorsakkunni kiffannguama qaammammut 25 koruuninik akissarsisalerlunga. Tassaniinnerali sivisungaanngilaq. Tassami Uiga Kaj 1937-mi Kalaallit Nunaannut pisimasoq naapippara. Taanna Ivittuuni sulisarpoq, malikkakkulu telegrafbestyrer Johannes Nielsenikkunni kiffanngorpunga qaammammut 74 koruuninik akissarsiaqartitsisunut. Inuit taakku asanaqaat. Fru Laura Nielsenillu suli maanna inuusup 99-inillu ukioqartup panisumingajalluinnaq pisarpaanga. Nielsenikkunni aallartikkama 18-inik ukioqarpunga, taakku paniat arfineq-pingasunik ukioqartoq aallaanngilarli qatanngutigiiginnartugut. Issuaaneq naavoq. Tassa taamatut Anni Danielseniugaluaq atuagalliutinut ilaatigut taama oqaluttuarpoq. Sibille Olsen uterfigeqqeriarutsigu. Taava tullerivai imaattoq. Taamaasillunga tassa oqarsuuteqarsimasoq imaattoq. Tassami taamatut immaqa aamma Sisimiunut toorsuunnginnami qanoq alaajatsigaluaq taakkununnga ikiuukkiartortartunga. Imaattoq tusaamaleriaramikku immaqa. Taava ima oqarsuisoqarsimasoq. Tikeqqikkunagu uagutsinnukaraali. Ima allat ilaqutariit. Tassa taakkununngoqarpunga. Tassa ukiakkunaasiit suliassaaruteriaraatsinneqarpinnguatsinni. Fontænimi naggateqarput taakkua. Taakku apparinnguit toqorarput kinguaavi maaniipput. Tassa aamma immaqa marluk missaanni ukiulimmi nukarlequteqartut. Tassunga meeqqerivittorujussuuvoq, meeqqerilaginnaavoq kisianni nuannarinerusariaqarpara. Tassa aamma taakku illuagarnerpakka. Taava naamik immaqa suli aappiinngitsoq. Taava naartusoq nulia. Tassa ernivoq napparsimavimmi. Ulloq ataasinnaanngitsoq taamanikkut uninngasaramik ernisut. Tassa meeqqat paarilluarlugit soorunami uku angajulliit atuartuugamik marluugunarput. Naa, uffami, naa. Tassa taamaakkunarput taamanikkut. Suli apersortinngitsut. Tassa suliasakka tamaasa naammassigukkit. Taanna nukarlaatsiartorsuugukku napparsimavimmi pulaaqatigissavara. Taanna aqqaluartaarnikuusoq. Iseruma taassuma nangiorasama aperissavara: Errorsivit? Naa, errorsinngilanga. Oqaqqissananilu. Taama akiinnartarlunga. Naa, errorsinngilanga. Taava ima ullut sisamassaanni aperiqqippaanga aamma. Errorsivit? Naamik, errorsinngilanga. Imaaliorama aana. Taava taakku meeqqat unnukkut innaraangata atisai taakkua imaat ippassimasut takugukkit tigoriarlugit errortarakkit. Taakkuinnaat atisai ila isigisakka errortariaqartut. Ii, taamaallaat iluatsigut atisai taarseraangakkit taakkua attussananga amerlitsillugit. Tassa manigukkit aqaguani eqqutissavakka. Taanna allanut ateertarlugit. Taamatut arleriannguit taakku utikatsillugu atisai aterterusaarlugit errortassat amerlasinnaveersaarlugit. Immaqa sapaatip akunnera naammassittoq. Angerlartussanngorluni sunaana akiutequnga meeqqanut imaattoq. Ippassaq oqarfigigaanga akiutilaariuk sunaanerput immaqa puussaaluunniit eqqaamanngilaq. Ima. Akiutequnga. Akiuppara aasiit taanna nukarlinnguaq ilagalugu ima. Aamma apereqqippaanga: Errorsivit? Naa. Tassa taama akiinnartarlunga. Soorlu allamillu oqaaseqassaaq. Aqaguaniugunarpoq. Angerlarput. Iserput. Uanga ivaat tassuuna. Suna tamarmi piareeqqasoq, suna tamarmi eqqiluitsoq taamatut. Meeqqat taanna inissikkamiuk tassa isigiinnarlugit tassa. Taqqamagassani tamarmi inissikkamiuk. Inimut iserami ingikkaluarlunilu ingammik anillakkami isigiinnarlugu avannarlermik taasaratsigu, atoriaannarnik ilitsivigamikku qaliata imaalala. Qaliaq, uku qulaannikka utoqqartaat ataannillutik. Taamatut ila aggukkami sinittarfik ingammik. Matualu matunagu taakkua errortassaasivippoq alakkara. Uterluni iserami ingammik pigami akimut inimi suuffannguami siniffinngortartumi issiasua. Oqarpoq: Errortassat sumi ilisarakkit? Errortassaqanngilanga. Akunnattoq oqarpunga imaaliortarama aana. Unnukkut meeqqat innartereeraangakkit atisai ipertappata misistoriarlugit errupallak maniipallak ila oqalullugu. Qungujoriarluni aamma pikkorissunnguaq. Tassa sunaffa errortassarsuanissigaara angerlaruni. Katersisimanersuasunga. Tassa isumattusaarniartarama taamanna ila ikiagukkaangama nuannarisarpaat. Ima taakkua ilaqutariinnguit arlariit. Tassa ukiakkut maanngaaraangama tutsiuteqqaanngilluinnarlunga tassa iseriartorfigisarpara arlaanni. Nalunnginnakku ikiugassaasut. Nuannerpoq aamma, aamma una tuppallernertarami. Meerannguit asasorujussuanngortaraminga ungagilerlunga. Allaat taakku siulliit ikiortarnikuusakka tamaangartaleqqaarama. Imaattoq. Ernerata angajulliup tulliata aleqaartuleraminga tassa ajorinngilaq. Uanga nuannaartorusorujussuuvoq. Taava ima. Tassa ajunngilaq. Kisianni oqaluussimavaat kingorna. Aamma inuttannguaq ajunngikkallarami. Aamma nammineq oqaluttuunnikuuaanga. Oqaluttuutereerlunga oqarpoq: Kisianni uanga pissusera ilinnut allanngortinnavianngilaq. Taannannguaq aamma qaangoqarpoq. Ila uangakkut massakkumi tamakkua meeraagallarmata tungiortakkakka uannut ajunngitsorsuupput. Utoqqalilluni taama pineqarluni tuppallernartaqaaq aammalu nukissanik. Ila nukissaqarnerusutut misiginartarluni. Tassa taakkunnguit taama ingerlappakka aamma tassa pingajorisarpai, ima, pingajorivai, aamma taakku apparinnguit eqqissaarinikuupput. Aamma tamaaniittut. Taakku nuliarinnguit tamarmik suliffeqaramik. Tassa aamma taakku meeraat paarisarnikuuakka. Tupinnaannartumik asannipput. Sybylli inuusuttuaraanermini kiffaasarsimanini inersimasunngoriartornermini ilinniutigilluarsimavaa. Maannamut utoqqalinerni soorlulu aamma meeqqiortulerninni ima. Meerannguanik passussisinnaaneq, illup iluani aqutsisinnaaneq, eqqiluisaarsinnaaneq, tassa tamaasa ilaa. Taakkunannga ilaqutariinni ilikkakkakka suliassat qanoq tulleriutaarneqarsinnaasut. Imannak uanga sulitiinnartanngilaanga kisianni ikioqatigiilluta ilaa ningiuilu. Taavalu meeraat allilaalereersut tamakku ikiuussinnaalereersut. Tassa ikiortigisarpagut. Qujamasuutigisaqaakka. Imaat nammineq ineqalerluta, qitorniulerluta. Uanga qitorniorpunga kutsigassuteqanngivillunga. Taamaasillunga taakkua nerisassanerlugu tungaatigut meeqqat qanoq pilersorneqarneri atisatigut ilaa taamanikkut akissaqanngillat ataatsikkorsuaq imannak pigisalissussallugit tullia, tullia. Taava allereersoq atisannguanik mikiginigai tulliisa nangittarpaat. Ila taamatut uanga aamma ilittorigaluarluta taamatut pineqarluta. Soorlu eqqaaqqillugit. Eqqaaqqillugit ilaa angajoqqaatta ingerlatsinerit taakkua ilitsoqqussimasaat. Qujaniartartorujussuuvunga ilaa taamatut sulinermi uannut sungiusaasimasut aqutsinermillu angerlarsimaffimmi. Eqqarsaatigileraangakkit ingasimma uiga ajunngikkallarmat. Qujaniarlunga eqqartuiffigisarpara. Nuannerpoq. Aammalu aningaasat tungaatigut qanoq aqutsinerit qissimigaartaarnikuullugit. Taamanikkut nioqqutissannut aleqqukkaluarput aningaasannguit tiguneqartut pissarsiarisartakkagut. Kisianni aamma arlaannik ajutoortoqarnissaannik pisattalluunniit sillimmateqartariaqaratta tassa. Uanga taakkunannga pissarsiakka iluaqutiginikuuakka. Taakkunannga, oqassaanga, taakkunannga kiffaaffigisartakkanni aningaasarsisanngilanga. Imaappoq. Soorunami nerisaqarneq innarfissaqarneq ila inissaqarneq. Taakkua tassa eqqissivillugu atortarpakka kisianni. Atsiorma arlaannik amigaateqaleruma. Pitsittarpaannga. Uanga aamma ukua Aasakerinnguami suliagallarama oorinnguit pisakka. Ataatannut tunniussortuartarakkit. Taava tassa ataatama toqqortertarpai. Taava amigaateqalerutta oqarutta pitsivissavaatigut ilaa taamani. Nerisassiorneq taanna tassa, sulineq taamatut illup iluani aqutsisinnaaneq. Tassa taakkunannga ilaqutariinni pingasunik pissarsiakka. Sybille Olsen taamaalilluta qutsavigeriarlugu ingerlaqqissaagut. Ingerlaqqinnginnitsinnilu atuagalliutini tigulaareqqaalaassaanga. Atuagalliutit septembarip 4-ani 1997-imi qupperaaninni nassaarpunga. Taamani partiit kiffaqartarsimasut naammattoorpara. 1997-imi qinersinissaq qanillisoq Peter Grønvold Samuelsen apersorneqarami ilaatigut oqarsimavoq atorfissaqartinneqassaguni sassarumalluni. Aamma ilaatigut apersorneqarnermini oqarpoq, issuaaneq aallartippoq: Qaammatit 18-it qaangiuppata qinersissaagut. Taamaattumik isumaqarpunga qinersiviup sinnerata ingerlanerani annertuumik allannguuteqartoqassanngitsoq. Naalakkersuisuni imaluunniit allaffissornerup iluani kisiannimi partiimi kiffaannaavunga. Taamaattumik siulersuisuunerit Inatsisartunullu ilaasortaatitat aalajangernissaat ataqqissavara. Peter Grønvold Samuelsen oqarpoq. Issuaaneq naavoq. Hele Bora Madsen 1945-mi juunip arfineq-pingajuani inunngortoq kalaaliaqqani atuaqatinilu siullersaallutik Danmarkimut misiliutitut atuariartortinneqarput. Tassanilu qallunaatut oqalussinnaanini peqqutigalugu ilaqutariit meeraanik paarsisalersimavoq imatullu eqqaamavai. Pisiniarfik suunalagaa Lars kalaaliugai Maniitsormioq. Pisiniarfik. Qallunaatut pikkorinaakasikkavit? Suu, atuarnikuugatta Danmark. Nuliara meeqqanik ilassaarut, tassami paarsisussaaruttoq. Paarsisunngorsinnaanasoralugu. Ilagalugit. Imatut paarinnavigit. Ilagalugit. Qallunaaraagamik. Nuliaq qallunaajugami. Sunaaffa kalaallisut aamma ilinniarniarlutik. Taava taakkunani paarsisunngorpunga. Samani rajahyttemi illoqaramik, rajahyttemi taassagaat. Ajunngilaq tassa taakkua meeqqat ilagisarpakka nuannisaartarpugut. Atuareeraangat angerlareerlunga tassamunngaartarlunga. Taava nulia kalaallisut ilinniarluni atuariartortarami halvanden time. Uialu naatsorsuiartortarluni pisiniarfimmut. Unnukkut kisimiittaratta. Imaanngilaq unnerujussuarmut. Neriffiup kajungaatsigut kisimiittaratta sisamakasiulluta. Pingasunik meeraqarami. Taava atuakkeerujoortarpugut silagikkaangat eqqaani aneerluta. Taava kammalaatitaarinikuugatsigu Elvakkip naalagaata pania Diana, Dianamik atilik. Anaana nuannaartunartorujussuugami Diana nuersaaveqarami maskiinami. Taamaalluni pinnguaqatereerluni Diana oqarpoq: Qaa, iseqatiginiarallarsinga suli anaanakkutit takkutinnavianngillat. Uuttortanngoraminga taassuma arnap. Sunaaffa tuussuaraliunniaraanga. Nuannaartunaq. Tassami kammaviittorujussuugatta. Taava oqaluttuunnikuunnginnamisigut meeraariaratta immaqa. Malussarfiusartoq taanna. Illu. Taava taamaalluta aneerata sila nuanniitsoq. Atuakkerilerpugut igaffik, nerisarfik, sinittarfik. Taava ini uaniikkami. Taava Kaarni. Kiileriliartarfeqarami matu arsariugami. Inip tungaanut taavalu kiilerip tungaanut. Taava atuakkerilerpugut. Imaak ilakka. Atuartuugami Uulikkut Kiililu. Suusi suli atualinngitsoq. Matukukassualuangaarami. Kinaassava. Qiviartuuteriarluta. Uuli angajulliugami. Uani nukarliulaaginnarluni. Qaa, aleqqaariartigumi kinaanersoq. Kiilereqaramiuna taava qinngorlertaajugami amarsuasivik. Taava kissarsuuteqarfik, errorsisarfik. Taavalu tipuuteq. Kustuala mammi tassa alakkariartorparput isumaqatsiariarluta. Oqartoqannginnami isertoqartussaallutik. Nå, soqanngilaq. Aappassaani kiilereqarfimminngaanniit kasuttungaarami. Isileraluartugut. Silamut alakkaraluarata tassami inoqarasugalugu kasuttortoqarmat. Matuaamma kussikasiit uppingaaramik. Sukasiit? Kuustit. Pavani qinngorlerpaami amarsuasiimmi kuustikasiit. Naluarpummi kaluit taamanikkut. Meeraagatta oqaluttuunikuunni. Aamma ileriarlugit matoriarlugit iserpugut. Sunaaffa malussaarneq siulleq. Tassa neriffiup kinngunilaannguaa atuariartortarami nulia taavalu uia naatsorsuiartorluni. Meeraagattami sivisoorsuarmi arfineq-paasunngoritsiarnerani isertarput. Taava qanisarpaanga nuliataluunniit uiataluunniit. Taava eqqaaqqanngilarput. Aammami ersinnginnattaluunniimmi aamma. Helle Bora Madsen uterfigeqqissavarput. Maannalu atuagalliutini aamma tigulaarilassaagut. Januaarip 29-ani 1998-imi atuagalliutini saqqummersumi. Ane Joelsen taamani 1998-imi 85-inik ukioqartoq ilisaritinneqarami ilaatigut kiffaasarsimanini aamma oqaluttuaraa. Atuffatilaassavassi. Taamani qallunaat ipeersaartorujussuupput, Ane qungujuppoq. Taamani illu tamaat asanneqartarpoq. Suut tamarmik asanneqartarput. Qilaat, naqqit iikkallu. Qattaq, asaat, børstit saveerannguarlu sakkugaakka. Saveeqqamik teqeqqut minguiartarpakka. Nuliata suliakka ajorigaangamigit aallaqqaataaniit aallarteqqusarpaanga. Sikingajuartarpunga. Tamatumattaarlu kingunerisaanik kiinnannik pullattoortalerpunga. Ilisarnarunnaarlunga. Taamaalerama oqarfigineqarpunga ullut tamaasa naatsiianik sequtsikkanik nerisalissasunga. Pullakkunnaarsissinnaajunarmannga. Aani apersortereerami inspektør Kammikkunni kiffanngorpoq. Paniat parisartussanngorpara. Kisianni aamma naggataatigut igaffimmiitinneqartalerpunga, tassanilu iganeq ilinniarpara. Taamani kiffatut sulilluni ullut suliffiusut sivisuujusarput. Ullaakkut sisamanut suliartortarpugut errorsisussaatilluni tamanna pisariaqartarmat. Imeqalaateqqaarlugu aatsaat aallartittoqarsinnaammat. Aani oqarpoq. Eqqaamalluarpaalu atisat imermut nillaarissumut nilalimmut arfinileriarlugit kingunertarnerat qanoq ajortigisoq. Sunngiffeqanngingajaavittarpugut. Suliassaqartuaannarpoq. Assama tumarluinnarsimanera tupinnanngilaq. Kisianni ukiut taakku nuannersutut eqqaamasarpakka. Taamani Aani Joelsen atuagalliutinut 1998-imi oqaluttuarpoq. Aani Joelsen 13-inik ukioqarluni ilinniarfissuup ittua Aage Bock kiffatut ilinniarfigilerpaa. Tamatuma kingorna amerlasuut kiffaaffigisarsimallugit ilanngullugu oqaatigisimavaa. Helle Bora oqaluttuartoq uterfigeqqeriarutsigu. Taava kingornatigut aamma amamioraannarluta. Sila nuannersorujorujussuaq. Igalaaq ammarlugu nerisarfimmi. Issiasaratta, taakkua angajullinnguit ilinniartut ilagalugit. Nerisarfik meeqqat sinittarfigisaramikku. Nukarlinnguaq Kili siniffiani innangaartarami. Taqqamani sinittarfimmi pigani. Nukappiarartai sinittarami siniffiit quleri. Niviarsiarartaat sinittarfimmi angajoqqaani sineqatigalugu. Taava tassani siniffimmi sungiusaartoq kingornatigut. Imaanngilaq pequerluta pisartugut. Eqqissisimasorujussuupput taakkua meerannguit. Aamma tassa sinittarfimminngaanniit puiaasaara imaattullu assakaarpalulerami. Nalunanngitsumik puiaasaara. Eqqarsalerpunga ila immaqaana susoqartartoq. Taava massakkulli oqarpunga taakkununnga. Massakkulli eqqaassavarput. Ila eqqumiitsut taakkua aappassaaneermat. Taava isermata oqaluttuaraarput. Puiaasaara immaqa matukillinganiippoq. Assakaarpalukkami. Suna puiaasaaraq? Uorpu aamma issaq Kuussi Kasiit niviarsiarfeqarfikkut amuiginnikuugatsigit kasuttorfigimmatigut. Assut tupakkami sunaaffa qilersinnaveersaaraatigut malussarfiusartoq meeraannaasaratta. Taava oqarpoq: Tulliani atuaqatinni ilisarisimilluakkannik ilaqassaatit. Nuliara atuariartulerpara uangalu naatsorsuiartorlunga. Kisimiiqqissanngilasi meeraannaallusi imaluunniit inersimasoqatanngutilluunniit arlaat inersimasoq. Malussaqqinngilakka ilaqartaleriarama oqarfigisaraminnga kisimiissagaangatta ulloq sioqqullugu aqagu ilaqassasunga inersimasumik anisussaagami. Tassa malussaqqinnisaannarpugut. Nuannersorujussuarmik taakkua aamma meerannguit eqqissisimasorujussuugamik. Helle Borg qutsavigaarput maannalu atuagalliutinut, atuagalliutit februaarip arfernganni 1997-imi saqqummersut. Qulequtaqartoq Barzilai Ezekiassenip Natsat nuannarisarai. Qulequtaaqqat ilaanni qulequtaaraq Sputnik atualaassavara, ilaatigut allassimasoqarpoq ima issuaaneq aallartippoq. Barzilai Ezekiassen Nuummi 6. klassimi atualerpoq ingerlalluarporlu. Aammalu inuunerani kingusinnerusukkut paasinarsivoq atuagarsorluni poqersuusoq. Taamaakkaluartoq 7. klassimi atuareerluni atuarnini unitsippaa. Assigiinngitsunillu ikiortitut sulilluni. Ullut ilaanni landshøvdingimut H.B. Lundstenimut Sputnikitut kiffatulluunniit sulilernissaminut neqeroorfigineqarpoq. Qaammatini arfinilinni aamarutissanik aallertartuuvoq imertartortartuullunilu. Kukkukuunik tuiniillu nerisitsisartuulluni. Landshøvdingip ernera marlunnik ukiulik nangilersussanngikkaangamiuk. Allanut nangini taasseqqunngilluinnartarpaa. Ullut ilaanni Lundstenip Barzilai ornillugu oqarfigaa ilinniagaqartariaqartoq. Barzilai allaffimmi naqiterivimmiluunniit ilinnialernissaminut toqqagassinneqarpoq. Naqiterisutut ilinniarniarlunga aalajangerpunga. Inger Hammond Olsen ukiugaa november 30-ani 1939-mi inunngorpoq. Inuusuttuarannguullunilu kiffaasimanini ima oqaluttuaraa. Apersortinnagani suli kiffaasaavunga 12-inik ukioqarlunga. Ilinniartitsisorigatsigu angut kisimiittoq taamanikkut Jørgensenimik atilik. Taava oqarfigigamminga erruissukkiartortarsinnaaneriga sanerlunga asaallungaluunniit. Tassa 12-inik ukioqarlunga ualikkut soraannginnerani errugassaatai. Pujoralaajaallunga asaallungalu annikitsunnguup errorsineq ajorput taakkuinnaat. Tassani aallarteqqaarpunga. Taava apersortereerama 53-imi. Taamanikkut ilinniartitsisorigatsigu Funderimik atilik, Margrethe Funder. Hilkooq Funder naggatigigamiuk. Kisianni katikkami Hilkoorimik aamma naggateqalerpoq maani katinnikuugamik. Kisianni tassa naggataannaani taasaratsigu Funderinnaavimmi taagorparput. Taanna. Taakkunani kiffaalerpunga. Kanani illumi sungaartunnguami. Uia. Taamanikkut qanoq taasarpaat. Umiarsuaq tikittuni havneforvalter qanoq taasarnerpa, tamakkuninnga nakkutilliisoq taamanikkut Hilkori. Nalunngitsorujussuaq inuppassuit. Takanani illoqarput Sungaartumi. Tassani kiffaalerpunga taamanikkut Funteri naartuvoq. Uuli sunaaffa Uuli. Ernera Uuli inunngortussaasoq. Marsimi 55-imi inunngorpoq. 55-imi marsip. Marsimi inuuvoq taamanikkut kiffaasunga. Taakkuna taava taamani ukioq ilivitsoq. Feriaraasertut immaqa siulliit ila ukiut arlallit nunatsinniissimasut tamakku qallunaat aallartaramik, feriarsinnaallutik sivisuumik. Taava aallalermata taamanikkut ilagivakka kiffaallunga 55-imi. Akilertinniaraluaramikku itigarami taava ataatama akiliullunga tappavungarpunga, tappavanniinnerannik kiffaaqqaarpunga aamma. Danmarkimut. Danmarkimut, Danmark imaattumi, Kongens Lyngbymiippugut taamanikkut, niuertoq pinserikkut illuat atorparput taamanikkut tassani. Tassaniippugut qaammatit immaqa ukiup affaa taava tassaniireerama. Taakkunani kiffaavunga. Taamani aamma kiffaalerpunga Hans Ibbesenikkunni, skoleinspektøriusutaannik taamanikkut. Ima ulapinnartaqaaq taakku kiffaalluni. Qanoq? Kisianni oqarsinnaavunga. Taama inuusuttuaraatigalugit soqutigisarigakku ilikkagaqarusunneq. Ila nutaanik soorlu nerisassiornermut tunngasunik. Atisanik suliarinninneq. Suna tamaat sapaatip akunnerani naallugu assigiinngitsut suliassat ilikkarlugit. Ulloq taanna sulerissallugu taamatut, taamatut, taamatut. Inger Harmon Olsenip kiffatut sulisimanini nuannersutut eqqaamavaa inuusuttuaraanerminilu angerlarsimaffimmi akisussaaffinnik ilikkagaqarfigilluarsimallugu. Inuusuttuulluni ilikkagassat angajoqqaat saniatigut taakku ila oqarpata naalatassat peqqussutaannik naalallugit suliassiissutaannik naalallugit suna suliarissasoq. Ulloq taanna taamaaliorutta ila silagippat ulloq taanna igalaani qillersaana ulloq alla. Ilaanni aamma iikkani asaasaratta ila taamanikkut, illu asatassaasarami ukiumut ataasiarluni. Taanna nuannarisorujussuusarpara imaattorlugu. Ukioq upernaleriartoq iikkami asaalluni qaammariartua, qaammariartua, tipigialaa illu ilua eqqarsaatigisimanngisarput. Tassa taamanikkut taamatut nuannarilersimavara eqqiaanerlu, iganerlu. Iganermi nutaat, igassat nutaat nuannarisarpakka misilinnissaat ilikkarusuttarlugillu. Illarnartunillu eqqaamasaqarpoq. Tassani aamma Hilkori qimussertarami qimmeqaramik ukalertarlunilu. Tissinartoq uanga tissigisorujussuugakku soorunami illarsinnaanangalu. Ukalilioratta. Uffa nuliani naartusoq. Ukalilioratta. Allaanngilaq meeraarannguaq nuliaq qiarsuaq, qiarsuaq. Uangalu nununnermi, nununnermi taanna ukali ilivitsunngorlugu ovnikkut siakkatsigu mamarunartorujussuulluni. Hilkori aamma perlequjaasarnermi oqartoornerporlu. Allaanngilaq meerannguaq ilaa taannakkut nuliaq qissaserami. Tassani uanga tupallunga qamuunalu tissitsakkaluarlunga illarsinnaananga. Atuagalliutini quizini ilaatigut apeqquteqarpoq imatut: Niviarsiutit kiffaapput tassaallutillu A. Kalaallit arnat, B. Arnat qallunaat. Akissutaalu imaapput: Qallunaat kalaallillu tamarmik kiffaasarput, immikkoortinneqartarlutilli niviarsiutinut qallunaajusunut, kiffanullu kalaaliusunut. Inger Harmon Olsenip kiffaanermini miseqqiorneq ilikkarpaa naak aallaqqaammut ajornarsimagaluartoq. 12-inik ukioqarlunga Jørgensenimiillunga miseqqioqugaminga. Uangalu miseqqiornermik silissimanngisaannarlugu. Orpaksoorsigiussaatit. Makkaana, qajusat. Ajorpunga tassa makkaana atseriaruk, qajusaleriaruk. Taannaqami miseqqiulerpunga. Kiisa igaara ulikkaarpoq. Taamani miseqqiorneq ilikkarpara. Qanoq atsigisumik, qanoq atsigisunnguaq atorukku qanoq atsigissasoq. Taamani makkarinnarujussuaq qajusarujussuullu atorsimagakku kiisa igaara ulikkaarpoq. Miseqqiara. Taanna tassa. Taamani miseqqiorneq ilikkarpara. Taamani kiffaassagaanni sulinngiffeqarnerit qaqutigoorput. Tassami aamma weekendini ilaanni ullut 14-inik aatsaat, ullut 14-inik qaangiukkaangatta aatsaat affeqartarpunga. Ullut marluk, arfininngorneq sapaallu. Taava aamma sapaat suliffigisarakku. Ila inuusuttuugama eqqarsaatigisarsimanngilara sulivallaarnerlunga imaluunniit sulinikinnerlunga. Taanna eqqarsaatigineq ajorpara. Taamani akissarsiakkaanerpaallunga paaseriataarakku. 160 kroneqarpunga, 67 kroneqannguatsiarpunga qaammammut. Taava oqaluttuariarama nuann', tassa illit akissarsiakkaanerpaavutit. Naluara ilumoornersoq. Uangami ila qitigianngikkuma atorfissaqartinnginnakkit tunniuttarakkit anaanakkunni uffa sunaaffa katersoraat uanga nammineq piumasaqaleruma arlaannik pissorusuleruma atugassakka tunniuttarakkit anaanakkunnut. Uanga ila susissagama makujuttorsinngikkuma. Aallakaatitassiaq naanialissavarput. Naggasiutigissavarpullu atuagalliutini misissuininni Jonathan Motzfeldtiugaluaq ilaatigut ima oqarsimasoq: Nassaaraara, issuaaneq aallartippoq. Eqqumiiginartarpoq Naalakkersuisunut ilaasortat sooq imminut ministerinik taagorusunnersuat. Uagut latinerisut ilinnialaarsimasut nalunngilarput ministeri isumaqarmat kiffaq taasakuluk. Taamaalilluta Sisimiuni taamani inuusuttuaraallutik kiffaasarsimanertik oqaluttuaraat Sibylle Olsen, Helle Borre Madsen kiisalu Inger Hammond Olsen oqaluttuussinnaamatigut qutsaviginngarpagut. Qujanartusarnaarassi ajunnginniarisilu.